Croeso i bodlediad Eglwys Dewi Sant yn ystod yr Wythnos Fawr. Mae'r Wythnos Fawr yn ein gwahodd ni bob blwyddyn i ganolbwyntio ar ddioddefaint ein harglwydd Iesu Grist. Eleni, ar y siliau, yr ydym yn darllen trwy Efengil Marc, ac felly daw hanes dioddefaint Iesu o'r Efengil honno eleni. Mae pob un o'r Efengylau yn cyflwyno'r dioddefaint mewn ffordd wahanol, ac mae rhywbeth dirdynol ac amrwd yn y ffordd y mae Marc yn cyflwyno'r hanes i ni. Mae Iesu'n bron yn fyd, a unig eiriau o'r groes yn Efengil Marc yw ei gri, fy niw, pam y rwyt wedi fy ngadael i. Nid yw Marc yn ceisio cuddio creulondeb y groes o ddiwrthym. Ond cyn ymuno yn arlleniad y dioddefaint, dechreuwn trwy droi ein meddyliau at Dduw ein tad nefol, a gosod ein hunain yn ei bresenoldeb ef. Dywedodd Iesu, os mynd neb ddod ar fôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlu ni. Duw brysia i'n cynorthwyo, arglwydd prysurau'n cymorth, fe enaid bendithia'r arglwydd, a bendithiad y cwbl sydd yno fe enw sanctaidd ef. Dduw sanctaidd, sanctaidd a chrif, sanctaidd ac anfarwol, trwy ei groes ei ddioddefaint, gyhoeddodd ein gwaredwr Crist dy gariad, meddeiodd i'w lofryddion ac addoi'r lleidir a difeirio le y dydd hwnnw gydag ef ymhyradwys. I ddwylo di y cyflwynwyn ein hysbryd, cyflawna dywyllus yn ein byd, lle mae llawer yn sychedu, llawer yn teimlo'n wrthodedig, a dŵg i'n plith y cymod a'r gofal brawdol, a ddangoswyd ac y gynigwyd i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Bendigedig fyddo Duw am byth. Cyd y droddwn y drydedd salm. Arglwydd, mor lluosog yw fy ngwrthwynebwyr, a mae llawer yn codi yn ferbyn, a llawer yn dweud amdanaf, ni chaiff waredigaeth yn niw. Ond yr wyt ti, arglwydd, yn darian i mi, yn gogoniant i mi, ac yn fy nyrchafu. Gweidda fy'n uchel ar yr arglwydd, ac etib fi o'i fynydd sanctaidd. Yr wyf yn gorwedd ac yn cysgu, ac yna'n deffro am fod yr arglwydd yn fy nghynnal. Nid ofnwn pe bai myrddio'n o bobl yn ymosod arnaf o bob tŷ. Cyfod arglwydd, gwareda fi o fy niw, byddi'n taro fy holl elynion yn ei hwyneb ac yn torri danedd y drigionus. I'r arglwydd y perthyn gwaredigaeth, bydded dyfendith ar dy bobl. En Calvaria, nofennaeth gwnaed yn nyth, nofennaeth gwnaed yn nyth. Dioddefaint ein harglwydd Iesu Grist yn ôl Sant Marc. Cyn gynted ac y daeth hi'n ddydd, ymgynghorodd y prif offeiriad a'r heneiriaid a'r ysgrifenyddion a'r holl Sanhedrin, yna rhwymasant Iesu a mynd ag ef ymaith a'i drosglwyddo i Pilat. Holodd Pilat ef. Ai ti yw brenin yr Iddewon? Atebodd yntai ef. Ti sy'n dweud hynny. Ac yr oedd y prif offeiriad yn dwyn llawer o gyhyddiadau yn ei erbyn. Holodd Pilat ef wedyn. Ond nid atebu ddim, edrych faint o gyhyddiadau maent yn ei dwyn yn derbyn. Ond ni atebodd Iesu ddim mwy, syndod i Pilat. Ar yr ŵyl yr oedd Pilat yn arfer rhyfhau fynt un carcharor y gofynent amdano, ac yr oedd y dyn a elwyd Barabas
Yn y carchar gyda'r gwrthryfelwyr hynny oedd wedi llofruddio yn ystod y gwrthryfel. Daeth y dyrfa i fyny a dechrau gofyn i Pilat wneud yn ôl ei arfer iddynt. Atebodd Pilat hwy. A fynnwch chi mi ryddhau i chwi frenin yr Iddewon? Oherwydd gwyddau, mae o genfigen yr oedd y prif offeiriad wedi ei draddodi ef. Ond cythrodd y prif offeiriad y dyrfa i geisio ganfon hytrach ryddhau Barabas iddynt. Atebodd Pilat drachefn, ac meddai wrthynt. Beth yntau a wnaf ar hwn yr ydych yn ei alw yn frenin yr Iddewon? Gwyddasant wythau yn ôl. Croesoelia ef. Meddai Pilat wrthynt. Ond pa ddrwg a wnaeth ef? Gwyddasant wythau yn uwch byth. Croesoelia ef. A chan ei fod yn awyddus i fodloni'r dyrfa, rhyddhaodd Pilat Barabas iddynt, a thraddododd Iesu, ar ôl ei phlangellu i'w groeshoelio. Aeth y milwyr a gef ymaith i mewn i'r cyntef, hynny yw, i'r pretoriwm, a galw ynghyd yr holl fintau, a gwisgasant ef a phorthor, a phlethu coron ddrain a'i gosod am ei ben, a dechreuasant ei gyfarch. Henffych well frenin yr Iddewon. Curasant ei ben a gwialen, a phoeri arno, a phlygu ei gliniau ac ymgrymu iddo. Ac wedi iddynt ei watwar, tynasant y porffor o fi amdano, a'i wisgo ef a'i dillad ei hun. Yna, eithant ag ef allan i'w groeshoelio. Gorfodasant un oedd yn mynd heibio ar ei ffordd o'r wlad, Seimon o Cyrene, tad Alexander a Rufus, i gario ei groesef. Deiffant ag ef i'r lle a elwyr Golgotha, hynny yw o'i gyfieithu, lle penglog. Cynigiasant i fo win a myr ynddo, ond ni chymerodd ef, a chroeshoeliant ef, a rhanasant ei ddillad, gan fwrw coelbren arnynt i benderfynu beth a gai pob un. 9 gloch y bore oedd hi pan groeshoeliasant ef, ac yr oedd ar ysgrif y cyhuddiad yn ei erbyn yn dweud, brenin yr Iddewon. A chydag ef croeshoeliasant 2 leidr, un ar y dde ac un ar y chwith iddo. A chyflawnwyd yr ysgrythyr sy'n dweud, a chyfrifwyd ef gyda'r troseddwyr. Yr oedd y rhai oedd yn mynd heibio yn ei gablu ef, gan ysgwyd ei pennau a dweud. Oho, ti sydd am fwrw'r deml i lawr a'i hadeiladu mewn tridiau? Disgyn oddi ar y groes ac achub dy hun. Ar un modd, yr oedd y prif offeiriad hefyd, ynghyd ar ysgrifenyddion yn ei watwar wrth ei gilydd ac yn dweud. Fe achubodd eraill, ni allai achub ei hun. Disgyned y Meseia, brenin Israel, yn awr oddi ar y groes, mwyn i ni weld a chredu. Yr oedd hyd yn oed y rhai a groeshoelwyd gydag ef yn ei wawdio. A phan ddaeth yn hanner dydd, bu tywyllwch dros yr holl wlad, hyd 3 gloch y prynhawn. Ac am 3 gloch, gwaeddodd Iesu a llef uchel. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Hynny yw o'i gyfieithu. Fy niw, pam yrwyt wedi fy ngadael. O glywed hyn, medda rhai o'r sawl oedd yn sefyll ger llaw. Clywch, y mae'n galw ar Elias. Rhedodd rhywun a llenwi ysbwng a gwyn sur, a'i ddodi ar flaen gwialen, a'i gynnig iddo i yfed. Gadewch i ni weld. Meddai. A ddaw Elias yw dynnu ef i lawr. Ond rhoes Iesu lef uchel, a bu farw. A rhwygwyd llen y deml yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Pan welodd y canwriad a oedd yn sefyll gyferbyn ag ef, mae gyda gwaedd felly y bu farw, dywedodd. Yn wir, mab Duw oedd y dyn hwn.
Yr oedd gwragedd hefyd yn edrych o hir bell. Yn ei plith yr oedd Mair Magdalen, a Mair mam Iago fychan, a Joses, a Salome. Gwragedd a ddyn ei ganlyn ac yn gweini arno pan oedd yng Nghalilea. A llawer o wragedd eraill oedd wedi dod i fyny gydag ef i Jerusalem. Roedd hi eisoes yn hwyr, a chan i bod yn ddydd paratoad, hynny yw, y dydd cyn y saboth, daeth Joseph o Arimathea, cynghorwr uchel ei barch, a oedd yntau'n disgwyl am deyrnas Dduw. A mentro fynd i mewn at Pilat, a gofyn am gorff Iesu. Rhyfeddodd Pilat ei fod eisoes wedi marw, a galwodd y canwriad ato a gofyn iddo a oedd wedi marw ers meityn. Ac wedi cael gwybod gan y canwriad, rhoddodd y corff i Joseph. Prynodd yntau liain, ac wedi ei dynnu ef i lawr, a'i amdoi yn y lliain. Gosododd ef mewn bedd oedd wedi ei naddu o'r graig, a threiglo faen ar ddrws y bedd, ac yr oedd Mair Magdalen a Mair mam Joses yn edrych ym mhle y gysodwyd ef. Dyma dioddefaint yr arglwydd. Gweddiwn, o llalluog a thragwyddol Dduw, anfonais dy fab ein hiechawdwr Iesu Grist, wrth dynnu'r gariad at ddynion, i gymryd ein cnawd ac i ddioddef angau ar y groes, fel y gallai pob un ddilyn esiampl ei ostyngeidrwydd mawr, dy roi ni allu dilyn esiampl ei ddioddef garwch, a bod hefyd yn gyfrannog o'i atgyfodiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna'n dyledwyr,
ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Arglwydd Iesu Grist, diolchwn i ti am bob bydd enillais di ni, am bob poen a gwawd a ddygaist drosom ni. Drigarocaf waredwr, frawd a chyfaill, bydded i ni adnabod yn well, dy garin yn wylach, a thilyn yn agosach, ddydd ar ôl dydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.